Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian hmasa bik ah min thiang thang ko seh. Online thawngṭha i hrawmtu fanu fapa nan dihlak cungah taksa thinlung thlarau damnak thluachuah thar Bawipa nih in pe ko hna seh. Tutan ah Lungmali Post Lungmali Ministry hmangin Rom cakuat na kan cawnpiak lai tiah request nak kan neihmi chungin Pathian thawngin dal thumnak kan i hrawm hna lai i caang hnih hmun hnih te bang ka van rel lai. Caang 20 le caang khatnak sihmanhsehlaw atu cu nawlbia he i pehtlaihnak thawng in si hleng lo tein Pathian he i pehtlaihnak lam kha kan ca a hung awng i cu lam cu nawlbia le profet hna nih a hmaan tiah tette an khaanmi lam kha a si. Cu lam Pathian he i remnak lam cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si i Jesuh Khrih a zummi ca paoh ah a si dih. Ahohmanh i thleidan ding a si lo. 31nak Cuti kan ti tikah cun nawlbia kha zumhnak in kan hlawt tinak a si maw? Si hrimhrim hlah. Nawlbia cu kan dirh ṭho lehlam a si. Nawlbia le zumhnak timi tlangtar in nawlbia le zumhnak Romdal thumnak kan zoh hna lai i Romdal khatnak ah ka chim cang i Romdal khatnak caang 16 ah thawngṭha hi ka zahpi hrimhrim lo. Zeicahtiah cu thawngṭha cu Pathian nih vulei a rak ser hlan Sinai tlang nawlbia um rih seh, minung hmanh a rak ser hlan in vulei hmanh a rak ser hlan in Pathian nih minung le Pathian i remnak ding le minung nih Pathian pennak chungah kan luh khawh ve nak hnga ding caah lam a rak sialmi cu Jesuh Khrih zumhnak lam le cu a fapa Jesuh Khrih thisen a zum i cu thisen in an sual ṭawlmi paohpaoh cu Pathian fa i canter ve ding hi vulei ser hlan in Pathian nih ai tinhmi thawngṭha a si. Cu thawngṭha cu Judah mi ca ti a um lo, Jentail mi ca ti a um lo. A zummi vialte hna caah khamh an si khawhnak hnga ding caah Pathian ṭhuan ṭhawnnak hmual a si. Cu thawngṭha cu chim i aupi awkah keimah Paul cu Pathian nih a ka thim i a ka kawi a ka thlahmi ka si ti kha dal khatnak kan chim cang. Dal hnihnak ah Judah mi hna nih Moses nawlbia an nei. Judah mi hna cu Pathian thim khunmi an si. Cucaah Sinai tlang ah Pathian nih Moses hmangin nawlbia a pek hna. Cucaah Judah mi nih Moses nawlbia an nei i an sual le sual lo bia an i ceihnak cu Moses nawlbia an si. Jentail mi nih Moses nawlbia cu an nei lo. Cucaah an sual tikah nawlbia loin an tlau. Sihmanhsehlaw Pathian nih Jentail mi nih khan lung cungah ṭialmi Sinai tlang cungah pekmi cauk ah ṭialmi nawlbia nei hmanh hna hlah sehlaw cu nawlbia nih ai tinhmi vialte le Pathian duhmi cu an lungthin ah Pathian nih a hngalhter ko hna tiah ṭial. Cucaah zei a ti? Nawlbia a neimi siseh, a nei lomi siseh, an dihlak tein Pathian nih a dawt hna i an dihlak tein Pathian nih khamhnak lam zaangfahnak a unpiakmi hna cu Fapa Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si. Judah mi nih Pathian nih a duhmi le duh lomi kha Sinai tlang cung nawlbia a hngalhter hna. Jentail mi hna cu an chia le ṭha thleidannak lungthin chung a hngalhter hna. Cucaah Pathian duhnak tuah kan timi cu nawlbia neih le nawlbia hngalh kha si lo. Nawlbia nih ai tinhmi tuah le zulh kha a si ti kha dal hnihnak ah chimmi cu a si. Dal thumnak kan zoh lai i cu dal thumnak ah cun zeidah a si ti ahcun dal hnihnak a donghnak zawn te ah caang 20 le caang kua ka rel lai. Chunglei in Judah mi a si i a lung chung in cuarpar ai tanmi kha Judah mi taktak cu a si. Cucu ṭialmi nawlbia rianṭuannak khan si loin Pathian thlarau rianṭuannak kha a si. Cu bantuk mipa nih cu bantuk mipa cu minung sin in si loin Pathian sin in thangṭhatnak kha a hmuh tawn ti. Cucaah Judah mi nih Moses nawlbia kan nei e, lenglei cuarpar kan i tan e ti kha Pathian lungtonnak si lo. Sabbath ah kan i din e, miphun thiang khun kan si e ti kha Bawipa lungtonnak si lo ti. Cucaah Bawipa lungtonnak cu chunglei tu in cuarpar tan. Thiang Thlarau hmelchunhnak nei, Pathian nih vawlei ser hlan ah kan ca kan sual ngaihthiamnak ding le kan khamtu ding a kan pekmi a fapa Jesuh Khrih zumh khi cohlan khi chunglei cuarpar tan Pathian lungtonnak taktak Pathian duhmi mah cu nawlbia nih ai tinhmi zumhnak hrampi cu a si ti kha si. Dal thumnak kan zoh dingmi ah hin nawlbia le zumhnak kan ti tikah a si ahcun ti Moses nawlbia ai neihmi Judah mi hna zong nih zumhnak an neih lo ahcun Pathian lung an tong lai lo. Thinlung sual, thinlung chia le ṭha hngalhternak ah Pathian nih a duhmi le duh lomi a hngalhtermi Moses nawlbia a nei lomi Jentail mi zong nih zumhnak an neih hlei lo ahcun Jentail mi an si ruangah Pathian nih a zaangfah hlei hna lai lo. Cucaah vulei ser hlan te hin Pathian nih thleidan nei lo tein Judah mi he Jentail mi he a fa ah cohlan i khamhnak lam cu a fapa Jesuh Khrih zumhnak lam lawnglawng kha a si ti kha si. Kha kan el lai. Dal thum cang khatnak. A si ahcun Judah mi nih cun Jentail mi hna nakin ṭhatnak zeital an hmu deuh kun maw? Cuarpar tan cu santlaihnak zeital a nei kun maw? A phunphun in tampi a um ko. Cu hna lak i a hmasa bik cu Pathian nih a bia Judah mi a kentermi hna kha a si. Asiate Judah mi hna ti kannih cu miphun thiang, nawlbia thiang, Sinai tlang cungah Pathian nih pekmi nawlbia thiang a neimi kan si. Abraham sinah Pathian nih biakammi miphun kan si tiah cuarpar nan i tan le asiah nan cuarpar tan le Moses nawlbia nan neihmi cu Jentail mi a nei lomi hna nakin nan ṭhathnemnak um deuh kun maw? Um ve e, zei ah? Bia a kamh hna caah Pathian nih a biakamhmi hna a thimmi hna miphun an si caah Pathian nih a duhmi le duh lomi thluachuah hmuhnak lam le hmuh lonak lam taksa in damnak le damlonak tiang ei ding le ei lo ding tiang kha nawlbia hmang cun a hngalhter hna i a bia kha a kenter ve hna caah bia a kamh hna caah Pathian biakamnak a nei lomi miphun cuarpar zong ai tan ve lomi Pathian he ai pehtlai lomi Jentail mi hna nak cun an nei ve hmete a ti. Sihmanhsehlaw cu cuarpar tan le Moses nawlbia zulh cu vankainak cu a si hlei lo caah zumhnak an neih hlei lo ahcun cu an nawlbia neihnak nih cun taksa thluachuah tampi phurh hna hmanhsehlaw vancung tiang taktak a phakpi hna lo i Pathian he a remter kho hna lo. Pathian he i remnak lam cu nawlbia lam si loin zumhnak lam a si. Pathian min thangṭhat siseh. Caang thumnak. Asinain a cheu kha zumh awk tlak lo an rak si si kaw zeitindah a si kun lai? Cu ruangah cun Pathian zong cu zumh awk a tlak lo a si ve tinak si hnga maw? Si hrimhrim hlah. Minung hi kan dihlak in lihchim si hmanh u sih law Pathian cu zumh awk tlak a si ṭhiamṭhiam ko. Cathiang nih bia na chim tikah na chimmi cu a hmaan ti kha a lang lai i tazacuai na si tikah na bia cu na tei lai tiah a ti bang khan a si. Zumh awk tlakmi Pathian nih khan a ti. Israel mi hna cu bia a rak kamh hna i Abraham chan in Sinai tlang ah nawlbia rak pek hna i cu na ka nawlbia cu nan zulh ahcun thluachuah kan pek hna lai tiah bia tampi a kamh hna tikah Israel mi nih khan a ti. Cu Israel mi nih cun zumh awk tlak loin Pathian nawlbia kha an rak buar tikah teh Pathian cu aho Pathian Israel mi hna Pathian a si tikah Israel mi zumh awk an tlak lo tikah khan Israel mi cu zumh awk an tlak lo caah Israel Pathian zong zumh awk a tlak lo tinak si hnga maw? Sinai sai hlah a ti. Zeitluk i Israel mi zumh awk an tlak lo zongah Israel mi zumh awk an tlak lonak nih khan Pathian cu zumh awk tlak Pathian a sinak khi fiang chinchin hmanh in a va langhter a timi si. Hihi minung nih tahnak kan hman ah zong kan i fian tawn lomi cu tahchunhnak ah Kawl hi Buddhist an si. Laimi Khrihfa kan si tikah Laimi Khrihfa kan si kha hngal in Laimi kan le kan lenglei lungput kan nuncan ziaza kan fel lo tuk tikah Kawl pawl nih Laimi an ṭha lo ti ko loin Khrihfa an ṭha lo an ti. Khrihfa ṭhat lo a si lo. Khrihfa a simi chung khan mi ṭha lo tampi an um bia a si. Khrihfa kan ṭhat lo ruangah Khrihfa Pathian a ṭha lo si lo. Kawl pawl an sual ruangah an lungput a ṭhat lo ruangah Buddhist an ṭhat lo si lo. Nihin ni ah kan ralkap uktu Min Aung Hlaing ṭhat lo ruangah Buddhist a ṭha lo a si lo. Amah ṭhat lo kha si ve ko. Cucaah Israel mi zumh awk an tlak lo ruangah Israel Pathian zumh awk a tlak lo ti hi a si hrimhrim lo ti chimmi si. Canganak. A hmaan lomi thil kan tuahmi nih a hmaanmi thil Pathian nih a tuahnak fiang chinchin in a langhter ah tiah zeitin zeidah kan chim khawh lai? Pathian nih kannih cu dan a kan tat tikah a palh a si maw? Minung biachim in hei chim ko ning law si hrimhrim hlah. Pathian cu a din lo ahcun zeitindah vulei cu bia a ceih khawh lai? Minung cu a ti, Judah mi zong an sual, Jentail mi zong an sual, zeicah Adam ah sual cin hrin kan si caah minung nih kan hei sual tuk ruang hin Pathian sual, Pathian thianhlimnak a hnursuang lo. Cuti ka chim tikah ti, cuti a si ahcun minung cu sual cin hrin a si i a sualmi phung hrim a si ahcun Pathian nih minung sual i bia a ceih tikah cun Pathian pei a palh lai cu sual i hrinmi cu a tuah awk pei a si cu tiah micheu nih khati khan nan ruah tawn a timi si. Kha caang sarihnak. Asinain ka lihchimnak nih Pathian biatak cu fiang chinchin in a langhter a langhternak thawngin Pathian cu sunparnak ngan deuh a pek ahcun zeicahdah kei cu misual na si tiah sual phawt ka si kun? Ṭhatnak a chuahnak hnga ṭhatlonak kha tuah u sih tiah zeicahdah ka ti ko kun lo? Cu hrimhrim cu a chimmi a si tiin micheu nih nan ka thangchiat. Cu bantuk mi pawl cu sual phawt awk tlak an si bantukin sual phawt an si ko lai ti. Kha zeitindah a ti tiah cun Paul nih minung cu ti Adam in sual in hrin i sual ci kan si caah a ti. Tahchunhnak ah sizaw nih zu a seh khi a phung si ko. Sizaw pei si cu. A ngakchia te na hmete seh a thiam rih lo ca khin mi ṭha si lo. Chizaw nih zu a van seh poah ah chizaw bak a si si lo. A seh lo zong ah si ko. Cuti a si ahcun chizaw nih khan zu a sehnak nih khan chizaw a sinak a langhter bia khi si. Minung nih sual kan tuah tikah hen zeiti minung cu misual kan si zia tu kha a lang deuh deuh khi si ko ti. Sihmanhsehlaw minung zeitluk kan sual ve hmanh ah cu minung kan sualnak nih cun Pathian sual ve lonak le Pathian dinfelnak tu khi a va fianter chinchin tiah Paul nih a chim tikah cuti a si ahcun sual kan tuahnak nih Pathian felnak a va langhter ko ahcun zeiruangah Pathian nih misual cu dan a kan tat tiah nan ti a timi si. A chimmi cu zei? Moses nawlbia ai neihmi Judah mi zong miding an um lo, ai neih lomi Jentail mi zong miding an um lo. Zeicaah sual in hrin kan si caah sual cin hrinmi, sual cian pawimi, sualnak ti sualnak cu tilet bakin a dingmi kan si caah ahohmanh nawlbia a neimi siseh, a nei lomi siseh, a dingmi an um hrimhrim lo. Adam i hrinmi cu ti kha Rom dal thum cang kuan thok lai. Ahohmanh a dingmi an um lo. Rel lai. A si ahcun kannih Judah mi hi teh Jentail mi hna nakin dirhmun a ṭha deuh hlei kun kan dirhmun a ṭha deuh hlei kun maw? Ṭha deuh hlei nemmam hlah. Ka langhter cang bang khan Judah mi he Jentail mi he kan dihlak in sualnak ṭhawnnak tang i a ummi kan si. Sinai tlang cung Moses nawlbia neimi zong sual in hrin, sualnak tangah ummi, sual man thihnak tangah ummi. Nawlbia nei ve lomi Jentail zong sual in hrin, sual i ṭhang i sual man thihnak tangah ummi, sual ṭhawnnak tangah ummi kan si caah Moses nawlbia a neimi he a nei lomi he ahohmanh miding, mifel, miṭha an um lo ee. Zahranak. Cathiang nih a dingmi ahohmanh an um lo. Pathian a hngalmi hmanh lo, Pathian a kawlmi ahohmanh an um lo. Minung nih an dihlak in Pathian kha an pialtak i a pingah an kal dih. Ṭhatnak a tuahmi ahohmanh an um lo. Pakhat hmanh an um lo. An kaa cu khar lomi thlan bantuk a si. An hmur cu thihnak bia rul sivai bantuk khan cat loin a chuak. An kaa cu biachia kha in a khat. Mi va tuk le va thah ahcun an khul a rang ko. An kalnak paoh ah rawhnak le nganfahnak kha an va tuah lengmang. Daihnak lam kha an hngal lo i Pathian hmaizah zong kha an hngal lo, tiah a ti bang khan a si. Evi le Adam thawk in Adam nih a rak eimi thingthei kha zei thingthei ti ahcun thihnak thingthei kha a chia le a ṭha ai cawhmi a chia le a ṭha hngalhnak thingkung si. Cucaah minung lungthin hi khat lei ah a chia um i khat lei ah a ṭha a um. Le cucu minung nih hin ahodah mi ṭha kan ti hna tiah cun an thinlung a chia lei hmang loin a ṭha lei tam deuh a hmang khomi paoh kha mi ṭha kan ti hna i an thinlung a ṭha lei hmang loin a chia lei tam deuh a hmangmi paoh kha minung nih misual michia kan ti hna. Cucaah a si ah teh Pathian nih teh zei ruangah dah Rom dal thum caang kua in 18 tiangah hin a dingmi ahohmanh an um lo, a ṭhami ahohmanh an um lo, a felmi ahohmanh an um lo, Pathian a kawlmi ahohmanh an um lo tiah a ti tiah cun Pathian nih cun zeidah a hngalh? Cu minung kan chia le khatlei ah a chia, khatlei ah a ṭha, a van khohnak lungthin kha, a original lungthin kha sual in hrinmi a si caah Pathian nih a thinlung a ṭha lei a hman i a tuah cuahmah lio ah khan Pathian nih zei ruangah dah cu minung lungthin le minung nih thil ṭha a tuahmi cu thil ṭha a pom ko lo tiah cun Zeizong vialte hngaltu Pathian nih zeidah a hngalh? Nihin ni zingka ah a thinlung a ṭha lei hmangin thil ṭha tuah hmanh sehlaw zanlei ah hmaizarh ah hmaithla ah a ṭha lei kam ai din lai i a chia lei kam a thin a hang ṭhan te lai i a chia lei kam a man ṭhan te lai ti hi Pathian nih a hngalh cia dihmi si. Cucaah a ṭha pom khawh lomi si. Ka chim tawnmi cu zeidah si tiah cun minung original lungthin hi Pathian nih a rak sermi lungthin te bak kha si ko nain minung sual i a tluk i Adam i hrin a si cang hnu ah cun hi hrai ah hin ti a zat ceu si i a zah ceu kha tanphaya kan cawh. Ti le tanphaya hang kan cawh tikah zeidah ai cawh cang tiah cun a original ti kha tanphaya nih cawh cang. Cucu ai cawh cang caah zeitluk i chemical engineer le a thiammi zong nih si hna seh ti le tanphaya cawh cangmi kha a tanphaya te lawng lak i ti lawng nganh tak khawh si ti lo. Zeidah ka chim duh tiah cun cu minung thinlung cu zei he dah ai cawh cang? Thei a ei ni bak in a chia he a ṭha he ai cawh cang caah Pathian nih original minung lungthin a rak sermi kha Pathian muisam keng Pathian lungthin pun ser hmanh sehlaw minung sual i a tluk ni in sual nih a cawh cang caah a ṭha le a ṭhalo ai cawh bantukin ti le tanphei ah ai cawh cangmi kha a tanphei ah hang te kha la ṭha selaw ti tang ko lai. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih an ṭhen khawh ti lo bantukin Adam in sual i hrin cangmi minung lungthin hi zeitik hmanh ah a ṭha lawng bak um ding ah ti lo. A chia lawng bak um ve lo. A chia le a ṭha ai cawh. Cucu minung nih a thinlung a ṭha lei tam deuh a hmang khomi paoh mi ding mi fel mi ṭha kan ti lio ah a thinlung a chia lei tam deuh hmangmi paoh mi ṭhalo kan ti lio ah Pathian nih cun a ti ve lo ee ka timi ka si. Zei ruangah? Pathian nih cun a ṭha lei a hman lio zongah a chia lei a ra te lai ti a theih. A chia lio a hman zongah a ṭha lei chuak ve te ko lai ti a theih. A chia he a ṭha he a van i thawhkehnak lungthin kha sual ci in thomi a si caah Pathian lei ah khin cohlan awk tlak le lawmh awk tlak a si kho bak ti lo. Zeicaah a ralpa nih a ukmi a ralpa minung a si cang caah. Hmm. Tulio cu kan ton cuahmah mi thil lengmang si caah chim lo kha ṭha tawn lo i. Min Aung Hlaing ralkap lakah khin lungthin ṭha um ve ko aw. Asinain Min Aung Hlaing ralkap an ṭha tiah zeitluk man chim selaw amah kan cohlang lai lo. A va ṭhat tak ko zong kan cohlang hlei lai lo. Zei ruangah amah minung a si caah khan. Cu bantukin Satan pennak chung le Satan nih hrinmi amah mi kan si ko ahcun cu chung i a chuakmi zia cu zeitin ah van kai ahcun Pathian nih cu a ṭha cun cohlan khawh ti lai. Cucaah vulei ser hramthawk te hin Pathian nih amah he kan i remnak ding lam cu nawlbia zulh thawng thil ṭha tuah thawng si loin a fapa zumhnak thawng dawh lam a rak sial cu ti kha cathiang dihlak nih a chimmi si. Kha hleikuanak. Nawlbia chung bia cu a ti. Nawlbia tang i a ummi hna caah khan a si ti kha kan hngalh. Cutiin a sinak cu mi nih silhnalh khawhnak zeihmanh an ngeih an ngeih khawhnak hnga lo le vulei cu a ningpi in Pathian biaceihnak hmai i a dir ding a si kha a langhternak hnga caah a si. Kha Judah mi zong an fel lo, Jentail mi zong an fel lo. Ka chim cang. Nawlbia a neimi zong an fel lo, a nei lomi zong an fel lo. Cucu zei ruangah dah Pathian nih cuticun a ruah tiah cun te ahohmanh nih ka fel ko tiah Pathian hmai ah i phorhlawt khawhnak le cun ka sual lo tiah i silhnalh khawhnak um lo dingin Israel mi kha Pathian nih a duhmi duh lomi nawlbia an hngalhter hna. Jentail mi chiaṭha thleidannak lungthin a hngalhter hna. Cucaah Pathian kong chimtu a nei ve lomi zong sermi thil in a kan kilvennak in thluachuah a kan peknak in Pathian nih ai hngalhter zungzal ko caah ahohmanh sual lo tiah silnalh khawhnak um lo ding le ka sual ko tiah ai ngaihchih i Pathian khuakhan a hngalmi cu Pathian biaceihnak tangah um i Pathian nih lam a kan sialpiakmi zumhnak thawngin miding ah cohlan ding hi vulei serhlan Bawipa nih ai tinhmi lam cu a si. Cangkulnak Nawlbia zulhnak thawngin ahohmanh Pathian hmai i thiam a co khomi an um lo. Nawlbia nih a tuahmi cu an sualnak hngalhter kha a si ko ti. A zawn te ka van nolh lai. Cucaah nawlbia nih ahohmanh nih nawlbia zulhnak thawngin Pathian he ai rem khomi, Pathian lung a tong khomi ahohmanh an um lo. Cuti a si ahcun zei ruangah dah Pathian nih nawlbia cu a pek ne hna ti biahalnak um tawn. Nawlbia nih a tuah khawhmi cu zeidah a si tiah cun an sualnak va hngalhter tiang lawng khi nawlbia nih a tuah khawhmi cu a si ko. Le Galati dal thumnak ah a chim ṭhan i cu nawlbia cu ti zei zeitik ah thla rak pek hna Sinai tlang ah Pathian nih Moses sinah nawlbia a rak pek hna tikah Sinai tlang i nawlbia a pek hlan kum 400 le kum 30 ah khan ti Abraham sinah Pathian nih bia rak kamh cang. Zei bia dah a kamh? Tefa kan pek lai i na tefa hmang in cuarpar tanmi he tan lomi he miphun kip nih thluachuah an hmuh lai i miphun kip nih khamhnak an co lai tiah Pathian nih Abraham sinah bia rak kamh cang ti. Cucaah cuti a si ahcun ti zei ruangah dah Pathian nih Abraham sinah bia a rak kamh cangmi Rom dal ah Abraham kong ka chim te lai caah Nawlbia rak um hlan kum 400 le kum 30 lio ah Pathian nih Abraham sinah bia a rak kamh cang caah nawlbia um hlan kum 400 i bia a rak i kam cangmi Pathian nih khan vulei khamhnak ding kong Judah Jentail mi vialte khamhnak ding Jesuh pek ding kha ai timh cang caah cu Pathian biakam a um hnu kum 400 le kum 30 ah a rami Sinai tlang ah pekmi nawlbia zulh le zulh lo nih khan Abraham sinah Pathian nih a kan khamhnak ding le zumhnak in khamh kan sinak ding bia a kamh cangmi kha a va hnursuang kho lo i a cancel kho bak lo ti. Cuti a si ne ahcun zei ruangah dah nawlbia cu pek kan si? Zumhnak a phak hlan, Pathian nih bia kammi a kan pek hlan, sual hngalhtertu dingah a si i Abraham tefa timi Jesuh a rat hlan chung Israel mi hna sual hngalhternak ding ca pekmi, rak uk chungnak ding ca pekmi a si caah nawlbia nih a tuah khawhmi cu Pathian he i remnak si loin sual hngalhternak lawng kha a si ko ti. 21nak 21 in a dongh tiang hi zeitindah Pathian nih mi cu miding ah a rel hna, a cohlan hna ti ka si. Cucaah nawlbia le zumhnak kan timi hi Pathian nih Jentail mi siseh, Judah mi siseh, zeitindah miding ah a kan cohlan ti ahcun nawlbia zulh thawng si loin zumhnak thawngin cohlan timi biafang te ka van fianter ta lai i keimah nih mi pakhat kha phaisa ka bat i ting 50 ka bat. Ka pe kho ti lo. Cucu Pathian rianṭuan sifak ka si caah ka pe kho ti lo i ka batmi ka hawipa kha kha zeizong siseh law kan dam lo ruang le kan vanchiat ruangah ting 50 kan cawi kan pek lai kan timi kan pe kho ti lo i zeizong siseh law ka motorcycle le hi ting 50 man cu si lo nain ting 40 ten ka rak cawk mi si ko nain kan cham kho ti fam lo cu te zei kan ti hnga, na ka dawt cu teh. Cucaah leiba ting 50 caah khan ka motorcycle ting 40 man hi ka cohlan piak, ting 50 ka leiba caah ka cohlan piak ko tiah ka va nawl tikah a si hme teh, zeizong siseh law thin nuam lo ten um hlah, hi na motorcycle te cu ka rak i lak ve kho ve ne lai te, kan bawm kho hna lo cu te, thindam ten va um, hi na motorcycle hi ting 50 ca kan cohlan ti si le. Cohlan ti sullam cu zei? A tling lomi kha tling ah pom ti si. 50 man tling lomi kha 50 man ah pom piak a si ahcun Pathian nih miding miding ah minung hi zeitindah miding ah kan cohlan, a kan rel? Nawlbia zulh thawng si lo, Jesuh Khrih zumhnak thawngin miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mithianghlim lo cu mithianghlim ah cohlan ding le pom ding hi vulei serhlan Bawipa nih ai tinhmi cu si ti. 21 nak rel lai. Sihmanhsehlaw atu cu nawlbia he i pehtlaihnak thawngin si hleng lo tein Pathian he i pehtlaihnak lam kha kan ca a hung awng i cu lam cu nawlbia le profet hna nih a hmaan tiin tette an khaanmi lam kha a si kha. Pathian nih Israel mi kha zeidah a rak pehtlaih hmasa hna? Nawlbia hmangin. Tuah ding, tuah lo ding, thawhlawm pek ding, pek lo ding, sa ei ding, ei lo ding, cu vialte tiang kha Pathian nih Israel mi hna kha Sinai tlang nawlbia hmangin a duhmi le duh lomi kha a rak hngalhter hna i Moses hmangin ṭasit a rak pehtlaih tawn hna. Sihmanhsehlaw atu cu ti kha nawlbia he i pehtlaihnak thawngin si hleng lo tein Moses nawlbia hna le profet hna zong nih a kong an rak chim i a hmaan tiah tette an rak khaanmi lam kha a si. Zei lam? Cu lam Pathian he i remnak lam cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin a si i Jesuh Khrih a zummi ca paoh ah a si dih. Ahohmanh i thleidan ding a si lo. Pathian min thang si ko seh. Cucaah Judah mi hna zong Pathian nih Jesuh Khrih a kan pek hlan ah nawlbia hmangin a duhmi le duh lomi hngalhter hna. Atu cu a fapa Jesuh Khrih bakin ai phuang i fapa Jesuh Khrih nih Pathian nih a duhmi le duh lomi sual biaceih ning zong Judah Jentail thleidan a kan hngalhter hna. A kan hngalhter cang. Zeidah si? Jesuh nih biaceih ning cu tihin si lai. Moses nawlbia zum le zum lo si lai lo. Mi fapa a zummi paoh cu sual biaceihnak ing ti lai lo. Zeicaah thihnak in zungzal nunnak a lan cang. Pathian Pathian min thar si ko seh. Jesuh nih zei ti ri? Ka pa, ka pa tiah ka aumi paoh vancung pennak an lut lai tiah ruat hlah u. Hihi pa duhnak a tuahtu lawng an lut lai a ti tikah Farasi mi hna nih pa duhnak tuah cu cuarpar tan i Sabbath i din i Moses nawlbia zul ah khan an ruah caah a si ahcun pa duhnak a tuahmi kanmah cuarpar ai tenmi Moses nawlbia a zulmi kan lu ti an ruah tikah Jesuh nih zeite cucu ka pa nih tuah hna seh ti an duhmi hna si lo ka pa nih tuah hna seh ti an duhmi hna cu mah hihi a si zei a thlahmi fapa zumh hi Pathian min thangṭhat siseh Cu zumhnak thawng lawnglawng cun pei Pathian nih miding lo cu miding, mifel lo cu mifel, mithianghlim lo cu mithianghlim ah cohlan kan si ko cu ti. 23nak Zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko i Pathian sunparnak kha kan bau dih cio ko. Sihmanhsehlaw kannih a kan tlantu Jesuh Khrih thawngin Pathian nih a vel cu a lak tein an kan pek i amah Pathian he cun an kan remter. Zeicahtiah mi vialte cu kan sual dih cio ko, Judah siseh, Jentail siseh, Pathian sunparnak kan bau dih cio ko ti. Sihmanhsehlaw kannih a kan tlantu Jesuh Khrih thawngin Pathian nih zeidah a kan pek? A vel cu a lak tein an kan pek i amah Pathian he cun an kan remter. Jesuh Khrih cu Pathian nih a thi in ngaithiamnak sertu ah a tinhmi a si i cu ngaihthiamnak cu Jesuh Khrih zumhnak thawngin hmuh ding a si. Pathian nih cu bantukin minung he remnak a tuah cu a dinnak kha langhter a duh caah a si. Cu a langhter ning cu hitin a si. Hlan lio ah cun a lung a sau caah mi nih an tuahmi sualnak kha i hmuhter duh loin a um. Pathian cu miding a si kha langhter a duh caah zei sual man cu thihnak timi nawlbia a sertu kha amah a si caah Jesuh Khrih zong nih hin cu cu lonh a ngah lo i a taksa pek in a thisen thlet loin sual ngaihthiamnak lam a um lo. Cucaah Pathian nih miding a si zia, a biakam a fehtertu a si zia kha langhter a duh caah caan saupi cu sual man thihnak timi kha cawtum hna in tu hna na rak langhter. Sihmanhsehlaw velngeihnak ah Pathian tinhmi a thisen in sual ngaihthiamnak ser a timhmi cu a caan a zat tikah a fapa Jesuh Khrih cu a kan pek e miding Pathian a si langhternak ding caah a fapa nun hmanh cu zuah loin kan sual ruangah sual man thihnak timi tlamtlinter dingin a fapa Jesuh cu vailam ah a thi ti hallelujah. Cu Jesuh thihnak cu Adam i hrinmi mi vialte thihnak a cohlan i a hnak luangmi thisen in Pathian he remnak kan serpiak i cu a zummi vialte cu Thiang Thlarau in hmelchunh kan si caah nawlbia thawngin si loin zumhnak thawngin cu Pathian he i remnak cu Judah mi Jentail mi thleidan um loin a zummi vialte hna caah Pathian nih lam thar a kan serpiakmi cu si. 27nak. 26nak. Cun atu caan ah cun Pathian ding a si kha a langh aa langhter i Jesuh Khrih a zummi paoh kha a luatter hna. A si kun ahcun kan i uan khawh awk zeital um hnga maw? Um hlah. Zei ruangah dah nawlbia kan zulh ruangah maw si hlah. Sihmanhsehlaw kan zumh ruangah a si. Zeicahtiah minung cu Pathian he remter a sinak cu zumhnak thawng lawnglawng in a si. Nawlbia nih tuah u a timi tuahnak thawngin a si lo tiah pei ka ti cang kha. Cuti a si ahcun atu cu Pathian he kan i rem cang i Pathian mi kan si cang i tulio holh cun kan piangthar cang i khamh kan i fiang cang kan ti tikah hin kan pianthar khawh ruangah khamh kan i fian khawh ruangah kan i uan awk a um maw? Um hlah. Judah mi hna zong uan ding a um lo. Nawlbia an zulh ruangah Thiang Thlarau an co lo. Jentail mi zong i uan ding um lo. Nawlbia an zulh ruangah Thiang Thlarau an co lo. Velngeihnak thawngin khamhnak Thiang Thlarau kan co caah i uan ding pakhat hmanh kan nei lo. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu Peter zong kha kum thum an zulh hnuah Jesuh nih kum thum nan ka zulh cang i nan ka zulhmi pa hi mi nih aho a si an ka ti dah tiah a hal hna i cheu nih Elijah a si prophet si an in ti lak an ti. Jesuh nih Mi nih zeitindah an ka ti ti kha biapi bik lo. Nanmah nih teh aho a si nan ka ti tiah ti le mi zeihmanh nih an chim khawh lo lio ah Peter nih nangmah cu a thiangmi Pathian fapa Messiah na si tiah chim bak le Jesuh nih Peter hi na hngalh khawhmi hi minung in a chuakmi hngalhnak a si lo. Ka pa nih aan hngalhter caah na ka hngalhmi si. Pathian biathli hngalh khawhnak ka pa nih an pek caah cunglei in hngalhter na simi hi mi thluachuak mi vanṭha na si ti. Kan pianthar khawh ruang zongah a phorhlawt ding a um lo. Kanmah nakin Bible ca cawng hi PhD a kai i a piangthar kho lo an tam tu. Kanmah nakin a fim nain fimnak in Bible ca rel i Pathian biathli hngal kho lomi an tam tuk lio ah nang le kei te nih zumhnak in Pathian biathli kan ngal i khamhnak kan i fian khawhmi hi nawlbia kan zulhmi le thil ṭha kan tuahmi ruangah a si lo caah ahohmanh phorhlawt khawh ding um lo ee. 29. Asiloah Pathian cu Judah mi hna Pathian lawng maw a si? Jentail mi hna Pathian tah a si ve lo maw? Si hen ta. Pathian cu pakhat pei a si cu. Judah mi cu an zumhnak thawngin amah he cun a remter hna lai i Jentail mi zong cu an zumhnak thawngin a si ṭhiamṭhiam ve ko lai. Cuti kan ti ahcun nawlbia kha zumhnak in kan hlawt tinak si maw? Si hrimhrim hlah, nawlbia cu kan dirh ṭhauh lehlam a si. Hi te hi micheu nih i lak sual in cuti a si ahcun zumhnak kan neih hnu ah nawlbia cu kan hlonh tinak a si maw? Si hlah, kan dirh ṭhauh lehlam ti an ti tikah pahnih in an pal i micheu nih zei an ti? A zumhnak kan neih hnu ah cuarpar i tan ṭhan in Sinai tlang nawlbia kan zulh ṭhan lai. Nawlbia kan neih hnu ah pei zumhnak kan neih hnu ah pei nawlbia kan dirh ṭhauh a ti cu ti i Jesuh Khrih thlarau neih hnu ah Sinai tlang nawlbia zulh tim phun chim in um a hmaan hlei lo. Micheu nih zei an ti? Nawlbia biapi lo. Zumhnak kan neih cang caah Thiang Thlarau kan neih cang caah nawlbia biapi lo ti nawlbia nih a chimmi na nu le na pa upat hna, fir hlah, lai nawng hlah ti zong nawn khawh si ti phun in a kal veve lo. Paul nih zeidah a chim? Nawlbia vialte nih ai tinh bikmi cu dawtnak si. Hallelujah. Nawlbia vialte la zeidah ngan bik? Na Pathian cu na thazaang dihlak, na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na fimnak dihlak na dawt lai. Pathian nih Moses sinah nawlbia a rak pek tikah peknak nawlbia a chimh hmanh ah zei a ti? Lo ram a neimi nih nan lo chung chuak cheuhra cheukhat nan pek lai. Lo ram a nei lomi Aaron le Levi Pathian rianṭuan nan dawt hna lai ti. Lo fang nan ah tikah nan ah lai i a za rih lomi man kha nan lanhtak lai ti. Nan at ti lai lo, buhṭo zong nan hawl lai lo. Zei ruangah? Numei ngakṭah nih rak i hawl ve hna seh. Nawlbia vialte nih ai tinhmi hi dawtnak si. Cucaah Paul nih zeiti? Cuti a si ahcun zumhnak kan nei i Thiang Thlarau kan nei i Judah Jentail thleidang loin Thiang Thlarau pakhat kan co tikah hin nawlbia herh ti lo kan ti maw? Ti hlah ti kan dirh ṭhauh. Zeidah kan dirh ṭhauh? Nawlbia nih ai tinhmi vialte cu dawtnak a si caah cu zumhnak a neimi nih cun Judah nih Jentail a dawt, Jentail nih Judah a dawt, thleidan nei lo tein dawtnak tein Khrihfabu ah kar kan hlanmi hi nawlbia nih ai tinhmi tlamtlintertu a dirh ṭhohtu kan si. Cucaah zumhnak in khamh kan si i zumhnak in Pathian rian kan ṭuan i lenglei Sinai tlang nawlbia kha a si lo ve. Cucu Khrihfa phung, Khrihfa nun muru kan timi cu nawlbia thlarau nih an kan pekmi dawtnak hin kar hlan hi a si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Dawtnak in a rianṭuantu, zumhnak in nawlbia a dirhṭhohtu kan si khawh nakhnga kan thihnak ding aiawh ah thihnak leiba sualman leiba cham dingin a nunnak tiang kan pe a kan khamh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih zaangfah ṭhatnak le cu rian vialte cu lim dingin a neihchun fapa hmanh ui lo na kan pe siangtu a dong bal lomi pa Pathian dawtnak le Fapa Jesuh Khrih ah khamh kan si cangnak, fa cohlan kan si cangnak a kan hngalhter i kan chungah a kan hmelchunh i pa duhnak a kan cawnpiak tawntu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha hrawmtu fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal dong ti lo hmun camcin ko seh. Amen.